Club Junta, building better Africa. Mawa opambana abale ndalongo amalawi anzanga kwina kulikonse kumene inu muli. Ine ndi mtumiki wanu Game Changer, nimati ntero kuti lero ndiyimikika pa chimene mawu a Mulungu akhala kuyankhula kudzera mwa atumiki ake, pa chimene Mulungu akuyankhula lero ndi pa chimene Mulungu adzayankhula. Nimafuna ntero kuti choyambirira ndikubwetereni kutali kwambiri Amalawi pamene malemu Grace Chinga Moffat anayankhula mzimu wake use mumtendere kuti Amalawi kukubwera boma limene lidzakhala la mwadzi ndi thukuta, ndipo Amalawi adzakhapidwa dzuwa likuswa mtengo, asitikali alipo mwepo, anthu osamangidwa. Dziko la Malawi lizafika pajaponena kuti munthu kudzudzula boma limenelo ndiye kuti uzizatumidziridwa zigawenga, either ndiwe mbutsa, ndiwe bishop, ndiwe sister, kandiwe ndani, kandi apostle, kandi ndani, uzizatumidziridwa zigawenga kukukhapa, kukumenya, kapena kukusowesa, kapena kukuopseza. Ndimafuna ntero kunena kuti funso kwa nzika ina iliyonse ya Malawi ndinene kuti Amalawi sakukhapidwa ngati zilombo koma osamangidwa okhapa. Amalawi akatapange ma demonstration sakumakhapidwa ma civil servant koma okhapa osagwidwa. Amalawi kudzunzika apo ndipaja abale athu kuphedwa sizikuchitika zimenezi. Ndimafuna ndi lero ndiyimikike pa mawu a Mulungu, koma mawu a Mulungu amandikondweresa ine. Pa mawu a Mulungu muli chipambano, mawu a Mulungu muli chilimbikitso, mawu a Mulungu muli chipulumutso, mawu a Mulungu muli chisogodzo. Mafuna ntero kuti Malawi nkoposa nkopambana kuyimikika pa choonadi chake cha Mulungu. Lelo ndabwera ndi uthenga odzudzula, ndabwera ndi uthenga ophunzitsa, ndabwera ndi uthenga owunikira. That was 2018. I remember former president of this republic, Professor Arthur Peter Mutharika, and the president of Mighty Democratic Progressive Party, anayankhula maonera kuti Malawi ngati sasamalira, Malawi ngati muvotere boma ili lochedwa kuti MCP nyonse, Malawi adzalamuliridwa ndi mdierekezi. Amalawi mawu amene aja ndifunse kuti kukwera kwa zinthu, president sakupanga china chilichonse, president palibe chimene akusintha. Anthu akati adzudzule kutuma zigawenga kukakhapa, anthu akati atere ndiye kuti kumademokuleshedwa, anthu osogolerawo ndiye ndi kusamushidwa, ena osakhala muzinchito ngati ife ndiye kutumiziridwa zigawenga kakhapeni. Azibusa mabishop akayimirira kuti adzudzule zonyansa, ndiye kwabuka chipwirikiti choopseza madzibutsa. Ndimafuna funso langa likhala lonena kuti Amalawi, mawu amene ananena former president wa dziko lino komanso president wa Mighty Democratic Progressive Party DPP, Professor Arthur Peter Mutharika, onena kuti Malawi ngati susamala umva kupweteka kwambiri. Malawi ngati susamala dziko lino lidzalamuliridwa ndi Satana. Alikuti SK Singi anthu ena nayi, alikuti Sadiki Mia, alikuti Lingison Berekanyama, tisanene za china Gadama, achina Matenja, achina Sangala ndi gulu la mbiri limene anaphedwa chifukwa cha ulamuliro wa boma la Kelomweri. Nimafuna ntero ndi mafumu ambiri kumangochi mudzi wonse unaphedwa chifukwa cha boma lake limene lichipani chake chomwechi. Nimafuna ndikusimikizireni Amalawi kuti ndidzayima pa chimene Mulungu wandipatsa kuti ndiyankhule. Lero ndabwera chifukwa cha adzibutsa amene afika nkumaopsezedwa, amene afika sopano nkumatumiziridwa zigawenga, azibusa ena zimenenso zili mfiki za wanthu. Remember, mawu a Mulungu akunena kuti mudzawadziwa chifukwa cha ntchito zawo. Koma ndimafuna ndiyankhule motera Malawi. Munaonapo azibusa Blantyre Synod amene chifukwa chokonda dziko, chifukwa chokonda mtsogoleri, chifukwa chokonda ana ndi nkhosa zimene akuzitumikira, fachoyimikika pachona ndi papemphero, ananyamuka kukapemphera limodzi ni Mkhristu wawo Professor Arthur Peter Mutharika. Azibusa ameneja
tikunena pano anapasidwa discipline, tikunena pano alipaseusha. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuna kuti mawu a Mulungu ku buku la Mateyu akunena kuti adzakutulutsani masunagoge awo chifukwa cha dzina langa. Mafuna ndauza azibusa onse plantation kuti chimene munachita chija amalawi akukupemphererani, ndipo posachedwa choonadi chake cha Yehova chidzasefukira ku dziko la Malawi. Dzana ali madzibusa ochuluka okwana 56 anapita ku Peace House kuchokera ku Nkhoma Synod kukapempherera Tate Khristu wawo. Ndimafuna ntero kuti nokupita kwawo kwasanduka nkhondo, moti mabusa wa mtendere alibe. Fachani mwanyamuka kupita kwa amene uja koma mukanabwera ku State House. My question is, ndi azibusa ngati amene apita ku State House, IMCP komanso apake osalankhulapo kanthu? Ni madzibusa ngati amene apita kukakumana ndi achakwera mkulandira mayunifopi chipani cha MCP komanso boma la chakwera osalankhulapo kanthu? Lero lino moti tinena kuti dziko tili mu democracy, madzibusa awa tinena kuti ali mu democracy kapena alibe mkati mwa ufulu, alibe mkati mwa ulamuliro wa nkhanza wa chipani chimodzi, alibe mkati mwa ulamuliro opseza ulamuliro wa magazi. Ndimafuna ntero kunena kuti azibusa nonse amene munapita kukapemphera ku Peace House mumve ichi kuna kuti ngakhale atakuchosani mpingo wawo zili bwino, koma kumwamba inuyo mulandire credit. Ndimafuna ndiyankhule kuti madzibusa keep it up, wosawopa ni nthawi yopulumutsa dziko. Mpingo sudzamutengera munthu kumwamba. Zina la mpingo kama mapemphera CCP, kama mapemphera Assemblies of God, kama mapemphera Seventh-day Adventist, kama mapemphera Roman Catholic kandi Anglican kandi Living Waters kandi mpingo wanji kandi Uislamu, palibe zina la mpingo limene likayimirire pa mpando wa chiweruziro. Zina limene likayimendera inuyo ndi Mulungu wanu pa zimene inu munachita ku dziko lapansi. So mpingo samatengedwe ngati chiopsezo ku dziko pamene munthu ayima chona. Ndibwerenze mawu azibusa, mumawerenga mumawadziwa. Baibulo likunena kuti adzakuchosani, adzakutulutsani masunagoge awo chifukwa cha dzina langa. Haleluya. So nimafuna ndiyankhule chonchi, amalawi mene timanena kuti dziko ili mene ananenera APM mu 2018 kunena kuti no Malawi ngati sasamala dziko la Malawi lizalamulidwa ndi Satani. Lero azibusa alibe mtendere, akatayenda akapemphere ndi mtumiki, akapemphere ndi Khristu wawo, akapemphere ndi mtsogoleri. Fatoti mazibusa osana pite kwa chakwera chikukhala chifukwa ku mipingo yawo, chikukhala chifukwa kwa anthu olamula, ndiye kuti pali zipirikiti mabusa kukumana ndi nkhondo. Ndimafuna ndikuyankhuleni a mipingo ina, ndi bwino mukhapidwe, ndi bwino mutukwanidwe, ndi bwino muchosedwe mpingo, koma kumwamba mulandire credit. Haleluya. Ndimafuna ntero a Malawi kunena kuti siti kukhala chete andi siti khala chete fika chilungamo chitaoneka ku dziko la Malawi. Let me remind you verse komanso chapter chimene ine ndimachikonda cha buku lija la Exodus chapter number 14 verse number 14 down. Mawu a Mulungu akunena kuti munthawi imene remember ana a Israeli anali m'mavuto, ana a Israeli amakhapidwa, ana a Israeli amaphedwa, ana a Israeli anagwidwa ukapolo ndi Farao, ana a Israeli anali ndi zimabala kusatira njwera za moto zimene amaphula. Tikati njwera za moto tikutanthauza mavuto ngati amene Malawi akukumana nawo, because maybe some of you sitikudziwa kuti Malawi tikuphula njwera zootcha kwambiri, Malawi tikumva kupweteka kwambiri, Malawi akusautsika kufani njala, Malawi kuchimangirira, Malawi ali ndi mafunso ambiri za imfa za abale athu amene akhala kudziombera, ngakhale nso kuphedwa mu ngozi zosiyanasiyana, ngakhale ena kukumana nawo, kukumana ndi zigawenga pansi ndi kukhapa. Amalawi ali ndi zilembo mabala ena sanapole kusatira kukhapidwa kuchokera ku zigawenga zotumidwa ndi boma lolamula. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti Baibulo langa likunena kuti zipita bechisogolo Mose ndi ananga. Exodo akuyankhula kunena kuti Mulungu anamuwuza Mose. Mose atayamba mantha kunena kuti kodi Ambuye mmanditumiranji ine kuti ndipite pamaso pa Farao. Farao ali ndi dzina, ali ndi asilikali, apolisi anje ali kumbali yake, salinso kumbali ya anthu a dziko.
akawatuma kampeni nzika ama kakapa, akawatuma kaombereni ama kaombera, akawatuma kuti yapita mukanyonga usiku ama kanyonga, akawatuma pangani ngozi iziterena ama kapanga. Ambuye munanditumirachi kwa Mulungu chimene kuyankha kumuuza Mose zipitani chisogolo. Andi Mose anafika pona kuti mwina ifa sindimatha kuyankhula, ambuye ndinganena bwanji pamaso pa Farao mfumu, popeza mawu anga samveka bwino, popeza anthu amandinena kuti ndine wachibwibwi. Ambuye zikakhala bwanji? Mulungu akumfunsa Mose, anampanga munthu ndani? Anampanga munthu wachibwibwi ndani ndopanda chibwibwi ndani? Ne Mulungu akumuuza Mose uzipita chisogolo, fa Aigupto amene waonawa suza waonanso. Pamenepo ni pamene pagona nkhani yanga. Mulungu akumuuza Mose, pakuti Aigupto kunena kwina a Farao kwaonawa, boma lokuphali, boma losazindikira, boma la masataniki, boma lopanda nseruli, boma lokapantuli, boma limene lazunza Malawi, boma limene likulephera kubweresa ripoti ya ndege imene inapha vice president wawo yemwe. Baibulo likunena kuti simudzalionanso, pakuti Yehova adzakumenyera nkhondo inu mutakhala chete. Haleluya. Ndimafuna ndikuwuzeni okondedwa, ichi muchilandire kapena musachilandire. Kuyimanso kwa Tate Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atiombole, musachitenge chophweka. Kuyimanso kwa mkulu amene uja, mudziwe ichi, Mulungu wampasa moyo wautali, ndipo nonse olimbana naye mumwalira tikakwikani. Maliro enanso profesa yo akapondako meneso akhala kupondera maliro ena. Anthu amene anamuudzapo kuti amene isafika 2020 amene amwalira kuyambira zineneri onyenga china TB Joshua anapita kumanda. Maaktivist onyenga amene amayankhula chitonzo pa munthu osankhidwa wake wa Mulungu anapita kumanda. Andale amene amayankhula kuti amene osampasa voti safika 2025 amwalira anapita kumanda. Let me warn you Malawians, munthu amene amalimbana ndi osankhika wake wa Mulungu, remnant, munthu amene samapita chisogolo. Ndimafuna ndisimikije pano dziko mudziwe kunena kuti that man, humble man, munthu okonda dziko, munthu osakonda pokotso, Mulungu anamusankha. And Malawi onse amene akudzuka zipani zimene zikudzukazi, ndimaonesedwa kuti zipani zinazi zachitanso kutumidwa pansi pa nyanja kuti zipange sapoti boma ili lakupha, boma ili lopanda democracy, boma ili la anyamata ansikwanje, boma ili limene lagula polisi yonse nkumayang'anira anthu ziwawa akukhapa ena osachitapo kanthu, boma la mwaji ndi thukuta ili lipitirebe. Ndimafuna ndiyankhula kuti zipani zina za Malawi, if you try to give them your vote, you are making a very big mistake. Ndimafuna ndiyankhule kuti munthu ameneyi APM yi Mulungu amusankha. That man is a chosen man. That guy is a remnant. And if we make any single mistake pa 16 pa no, kuti ayendika pa sakabambe, yendika pa akuti Amalawi tizo kuti tikuzigawana tikugawa mavoti toka, and ni nzeru za mdierekezi kuti ziko lino lipitilirebe kulamulidwa ndi boma la mwaji ndi thukuta. Either you like it or not. But ndikuyankhula chonani, ndimafuna ndipemphe akabambe atupere mbuluji ainokite hana ndi zipani zonse za opposition. This time around, Mulungu akutero kuti gwirizanani ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ino ndifuna ndisogole sizingatheke. Zipani zanu nzazing'ono zing'ono, ani chifukwa cha mphamvu ya zipani zanu olokukanakhala ku America, olokukanakhala kuti chipani chachikulu chimene chimatulutsa president, ani chipani chachikulu chimene chimakhala ndi mipando yambiri kandi ya uduna. Sizingatheke chipani chanu cho MP mulibe, ino amene a president u MP munalujasi ino a MP, ino amene a president mwina somwe kudziyamba kumene, inu nomwe a president madera anu mumwembu MP munaluja mulengwetsedwa, ndikuyembekezera munthu amene ali ndi ma MP oposa 70 kunena kuti akhale pansi pa iki. Is that make sense Malawi? Ndi zimene tuzipani zinazi achisogolera chakukula mtima. Munthu president nzanu ali ndi ma MP 70
ali ndi mulalo opsa kwambiri, ali ndi mbiri ku dziko, anapanga chinthu. Amalawi zona wina mbiri yace sitikuidziwa, palibe chimene anapangapo, ndiwo MP wamwe sanawinepo, ndiye MP wamwe anagwesedwa, munthu amene akakhale ndithu pamwamba pa munthu amene ndi ma MP 70 kumapita chisogolo zona Amalawi. Komabe ndimafuna ndiyankhule mawu awa kunena kuti Yehova atero kuti ndakupasani mtumiki ndi momboli pakati panu, dzina lake Profesa Arthur Peter Mutharika. Andi Malawi ngati simumvera iye, pa 2025 kuzafika 2030 Amalawi aphedwa, Amalawi azunzidwa, Amalawi amangidwa, Amalawi akhapidwa, Amalawi afa, Amalawi adzunzidwa ena kudzimangirira kufa ndi njala mkati, komanso dziko la Malawi libwereranso ku one party system kumene angakhale wina afuna asafune. Izi zomayankhula maoni yonse, zomalalikira kutchula zina la Chakwera, zomatani zitheratu. Amalawi azenda ngati kale kuti kangotchula zina la Kamuzu ayufa abwera ndi khapa. Lero lino ndi zimene zikuchitika, kumafika panepane kuti ife titeteza watu wina kungobwera kuti apange mademo zigawenga kakhape. Ndimafuna Malawi ndikuchenjezeni kuti muchenjere kwambiri. Voti yathu amene mukukonda dziko, amene mukuti inu ndazisogoleri, let's all stand up tipulumutse dziko la Malawi. Amalawi akudzunzika ku Lilongwe, Amalawi akudzunzika ku Mzuzu, Amalawi akudzunzika ku Blantyre, Amalawi akudzunzika ku Mangochi, dziko lonse lili pa moto, tiye tipite mzipatala. Amalawi akudzunzika, koma ndimafuna ndikuwuzeni Mulungu amakhala ndi kukonza kwace kwa dziko, andi Mulungu atikonzera dziko lino, andi madzibusa amipingo inanu ngati mukuopa makhala chete sinu azitumike. I want to give all pastors from Blantyre Synod CCP credit. I just want to give you all pastors from Nkoma Synod CCP credit. Chifukwa cha Jomo Wodai, mwaonesha kulimba mtima, mwaonesha chikondi. And in the country under democracy leadership, sisi kuendelea kuopsezana, sisi kuendelea kumapasana masakramenti. Ndimafuna ndikuuzeni, all sacraments from anywhere kupita kwa ino zitumika Mulungu muziwa kuti okupasani ya kuzimba nga yeka. Chifukwa anthu palibe pa dziko lapansi amene angamange Mulungu. Ndibwereze point ibere, palibe ngakhale munthu mmodzi, busa kapena ndani kapena kanuma zicha secretary general wa mpingo, kauma zicha mlembi wa mkulu wa mpingo, kauma zicha ndani kandi reverend kandi bishop kandi episcopal kandi shehe wa mkulu, palibe amene angamange Mulungu. Andi chimene Mulungu achiyankhula chikhala chomwecho. We are still waiting to see Livingstonia Synod ikupitanso kukapereka mapemphero ake. Tikuyembekezera achisilamu akupita kukapereka mapemphero awo. Tikuyembekeza mabishop ndi asembe onse kupitanso kumene kuja. Padziko pamene lafika apa likusoweka anthu olimba mtima ndi opa Yehova. Ndiyankhule choncho kunena kuti Malawi Yehova timenyera nkhondo. And that man Mulungu anamusankha. And ngati tipange mistake once again, Malawi tizakhala pa chipinjo choopsa chibeti zakadike kutuluka koma kungomwalira. Ambuye akudaliseni, mukhala ndi tsiku labwino. Lero sindinafune kupita kutali, sindinafune kukusisa ndi zambiri, sindinafune kuyankhula zimene zachitika pakati pa zochuluka, sindinafune kuyankhula za chipani kapena za ndani, koma ndangofuna ndikuwuzeni kuti Malawi tikumbukire kuti Mulungu anatiyankhula through Professor Arthur Peter Mutharika, through late Grace Chinga Moffat, komanso azitumika ambiri akhala kuyankhula ena kuyankhula paka na lero. Ndimafuna ndikuwuzeni Malawi, we have only a single chance. If we make mistake, tiriranso kwambiri, and tirira beyond temu imene yathayi. Ambuye akudaliseni, Mulungu akhale ndi inu pena paliponse pamene musikasika. Amen. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers.
Mpongwepongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.